Tapno makapagkararag tayo nga si Raraem, maidawat ti panakaidap, wano panaka-silent mode kuma, dagiti cellphones tayo. So i-check tayo kuman apo, tapno awanto tagun uni damdama. Oras tayo ngagkararag, so nga ibatan tayo dagiti nga cellphones tayo. Yawat intention pagyamanda ni Engineer and Mrs. Josel and Jamie Heronelia and family, Mayor Nina Heronelia Ichon and family. Misa pagyaman ni Rogelio Rubang, ni Betty Bagni, Arnulfo Claudio and family, Miss Natividad Kulong and kunti kakabsat na, Mrs. Meli Takeban, Mrs. Leticia Paking, Mr. and Mrs. Benedict Cortez, and Mrs. Terlita Aproylan. Intay pa'y iraman ngay kararagan, dagiti sumaganad, amin minatay amay kararagan, iso ti kararwa da Arsenia Rubang, Alejandro Rubang, ken Reggie Rubang. Gagayem kan kakabsat, iti daytoy nga rambak misa, kadwen tayo ti panangidaulo kada tayo ti panagdaton, kan panagyaman, dagiti kakabsat tayo manipot iti sisa, Immaculada Conception. Tumakder tayo, kat makipaset tayo iti kanta panglukat. Pasang bayan, pasang bayan, pasang bayan tayo natanok na apo. Pasang bayan, pasang bayan, pasang bayan tayo natanok na apo. Daytoy ti inaramid mo, nagasat nga aldaw, kada kamatat tao, kapudayat mo, ken parabor mo, pagyaman kami ken ka, o Diyos nga po. Daytoy ti aldaw, nga inaramid mo, nagasat nga daw kada kamatat tao, kapudayat mo, ken parabor mo, agyaman kami ken ka, o Diyos nga po. When ikan kami, panagyaman mi tanapi, when ikan kami,
nagpiesta mi. Itinagan ti Ama, ket ti Anak, ket ti Espiritu Santo. Amen. Ti grasya ni Apo ti Jesucristo, ken tayo ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakirano ti Espiritu Santo ti adda kumakada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ada tayo ti may kadwa nga Domingo ti panawen ti Kwaresma. Isumad daytoy ti may kapito nga aldaw tin tayo pa nagsagsagana iti rambak piesta ti patron ken Katolik tayo. Dawat tayo nga rod ti Apo, tabalbaliwan na dagiti panpanunot, aramid, ken ti puso tayo, tapno sumurot iti dalan na. Bigbigan tayo nga rod nga muna dagiti basbasol, tapno may karitay kadagiti misteryo ti panakaisalakan. Kuna tayo, agkonpasarat iti Diyos sa manakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa aramid ken liway ko. Basol ko launay, isong agpagpakaasiyak ken Santa Maria, nanayon a Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, kay kakaasidak kuma, itapu tayo a Diyos. Kasaratay kumati man nakabali na Diyos, pakawanin na dagiti basbasol tayo, ipana tayo tibiyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sikat, Apo mga sikat, pagkawanan ay masasalmi, bitulakur kurangan mi, kitalawan na tao kami, nakalawensan na kembos musumi. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, pagkawalan ay masasalmi, bidot na kurkurangan mi, kitalawan na taong kali, nakalawensan na kembos musumi. Apo mga sikat, Apo mga sikat, pagkawalan masasalmi, dito nagkurkurangan mi, katalawan na kamkadi, nakalmesan na kembos musumi. Nakalmesan na kembos musumi. Kumararag tayo, O Diyos, simbilin mo, kadeng gemit ti ayatem nga anak mo, taronam kad dagiti kararwami, kadagiti panulsurom, tapno kalpasan ti panang dalus mo kada kami, ken iti panang ted mo tinaylangitan na sirib. Maparagsakam kamto amang buybuya, itadayag mo't sa dilangit. Gapu ken Apo mi Jesucristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagarikan ka. Titimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ti Genesis. Inwar ti Apo ni Abram ket kinunana. Tumangad ka ket padasem a bilangen dagiti bitwen. Kastanto ti kaadu dagiti kapututam. Nagtalek ni Abram iti Apo ket gapu iti daytoy na ay ayo ken kuana ti Apo.
ket inawat na akas na linteg ni Abram. Kalpasan na, kinuna ti Apo kenkwana, siyak ti Apo, anangirwar ken ka iti ijay Babilonia, tapno ited ko at agikwaem daytoy adaga. Ngem kinuna ni Abram, o Apoy Diyos, kasano ang maamwak akukwak daytoy adaga? Insungbat na, yaganak iti baka, kalding, kalakyan a karnero, talo atawen ti tunggal maysa, maysa a kalapati, ken maysa a pagaw. Indatag ni Abram dagiti animal iti Diyos, pinartina a ginudwa dagitoy, sana inintar iti dua a batog. Ngem di na ginudwa ti kalapati ken ti pagaw. Nagdiso dagiti agila kadagiti bangkay dagiti animal, ngem binugaw na ida. Idi lumnek ti init, imapay ken ni Abram tinairot at turog. Nariknana ti panagbuuteng ken panagamak. Idi nakalneken ti init ket nasipngeten. Pagamuan at na nagparang nga umamas asuk abanga ken sumsumged nga aluten ket limasat iti nagbaiten dagiti nagudwa-gudwa nga animal. Iti daytamet lang aldaw nakitulag ti Apo ken ni Abram ket kinunana. Ikarik nga ited ko iti kapututam amin daytoy adaga, manipod iti beddeng iti Ehipto, agingga iti karayan Euphrates. Ti sao ti Apo. Agyaman to. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Iya po ti sila. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Siya asino ti kabuteng ko. Ti Apo ti sarikadked ti biyag ko. Siya sino ti kaamak ko. Iya po ti sila. Denggen nakadi o Apo no umawagak ken ka. Ipangag na kuma ket mga asika. Idi kinunam umay kayo kanyak. Umayak o Apo di nakadi ilimangan kinunak. Iya po ti sila o ken salakan ko. Di nakadi ilimangan, di nakadi kaunget, di mo kadi papanawen ti adipen mo. Sika ti tumulong kanyak, di nakpanawan, di nakbaybayan, o Diyos asalakan ko. Iya po ti sila o ken salakan. Mamati ak abayat ti panagbiag ko, makitak to ti kinaimbag ti Apo kadagiti tattao. Agtalek ka iti Apo, mamati ka ket di mo pukawen ti namnamam, wen agtalek ka iti Apo. Iya po ti sila o ken salakan. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo, kadagiti taga Filipos. Itultuloy yu kakabsat ko, ti tumulad kanyak. Nang ipakita kami tinaimbag a pagtuladan nyo. Tuladan nyo met nga rod dagiti sumurot iti daytoy. Naminadon nga imbagak daytoy kada kayo. Ket ita, ibagak manen abuyugen dagiti lulwa. Adu dagiti agbalin a kabusor ti ipapatay ni Kristo Cross. Gapo iti panagbiagda. Agtungpal danto ijay infierno. Diyos da ngamin ti gartem ti bagida. Pagpalangguad da dagiti rebeng da kumakit di nga ibain. Ket dagiti laeng na ilubungan a bambanag ti pampanunuten da. Ngem da tayo, makipagili tayo sa di amin abanag. Kakabsat ko, napatay kayo unay kanyak, ket mailiwak kada kayo. Da kayo tiragsak ko,
mingked diti talo akalapaw, maysa para ken ka, maysa para ken Moises, ket ti maysa para ken Elias. Di na amot iditi sa sawen na. Madamapay lang agsasao, idi agparang ti ulep anang linong kadakwada, ket nagbuteng dagiti adalan, idi kumutan ida ti ulep, ada timek anak gaputi ulep anak ko na, dayti ti anak ko a pinilik, dumngeg kayo ken kuana. Idi agpukawen ti timek, nilaeng en Jesus ti adda, nagulimek dagiti adalan, ket awan nang ibagbaganda idi, ti anyaman a nakita da. Ti Ebanghelyo ti Apo. Nebag nga bigat tayo kakabsat, good morning. Palakpakan tayo ni Apo Dios, ti kinaimbag na kada tayo. Kada kayo nga agtaktak der di tarwangan, nalawa pa'y dito'y sango. Agpasango kayo, tadi kay kakaasi, ket talo nga oras tapta ti sermon ko. Sige na po, agpasango kayo tapno makakonsentrate kayo ng agmisa. Di na kayo tuguyudan ni Satanas dita. Okay? Papasensya kayo no naisapsapat ti misa tayo, and usually at 9 o'clock, so na lang ta nasapsapa man dagiti sakristan, ken agkanta nga nagpasango, awan pa'y padi na. So kung naket ni atati kami kitak di oras ko ket awan pa'y ti alas 8. Ngem nagpasango dameten. Ngem ni Apo Dios ti may daydayaw kada tayo. O daytoy ti may kadwa kakabsat nga panawen ti Lent, Quaresma, second Sunday. Malagip tayo pa'y ti napasamak di Domingo, Apo? Nga napasamak di Domingo di Ebanghelyo tayo. Ni Apo Jesus ket ay Apo wansama nakimisa di Domingo. May kaysama la nagtugaw. Ya, ima na temptar, nasulisog. Sinulisog ni Satanas. Sino nasulisog kada kayo dito nga lawas? Malagi da kada kayo. Nya taramidan tayo no da sulisog. Malagi pipay. Agkararag. Usarenti sa oti Biblia. Di may katlo na patisyak nalipatak gimbagakon. Agkararag tayo, usaren tayo ti sa oti Dios, ken kang runan na unay patapwaken tayo ni Satanas, itibiyag tayo. Adaya iti kang runaan. Idata kakabsat itultuloy tayo. The one tested last Sunday is the humanity of Christ, ti kinataon ni Kristo. Itata, ket ti mangyagan tayo ket ti kina Diyos ni Kristo. Tailiplipatan da ito'y may maysa, dahil ti pagdudumaan tayo ti konteksto ti Protestant, weno iglesia ni Kristo. So da pure human, da tayo ket saan. May maysa da ito'y nga Jesus, nga madati kina Diyos na, han nga napukaw, idi may kada tayo, da inarakop na ti kinatao tayo malaksid ti basol. So human, at the same time, we believe that He is God. Isuna ket Dios. So the last Sunday, na test ken kuana ket dayay kinatao na. So itatamet ket intayo met mamuan ti kina Dios na. Di jay bigan ket uso pay laeng kakabsat ti kalesa, ti panggedanda. Ket kaduan dagitoy nga agkalkalesa ket tagakawayan. So na minsan nakatungtong ko dayjay agkalkalesa nya kamo no nanggigan yu daytoy nga istoryan. Iti may sangarabi datoy nga agkalkalesa ket nagitulod ti Madre dayjay Fatima. En ti Mamadre nagkaputi katedral. Tinga ti Rabi. So idi lugan na iti bado dagiti Mamadre dayjay Fatima na po usually ket black nangisit dark itibado da. Hindi ag-travel dan, mapanpansin dayjay kutsero nga kasla dilikod na ket rumanranyag. Narikna na ti agbuteng nga tumalyaw.
Dahil di lugan na dito nga madre ket nakangis-ngisig. Imidi dumanon dan di jay kumbento ti madre, iditalyawen na ni nakapudpudaw matibadonan. So nga sumsumgaren da ito nga kutsero. So nga di bumabad yung madre, turturid na sister, tatayin lugan ka kat nangisit tibadaw, apay nga tatakat puraw maten. Kuna na madeti madre, nagusar ka no iti, kuna na nagusarak iti, nga ganan, ngayay nusarnan, nagusarak iti panglaba, nga pangpapudaw, kuna na, hello, nala kayon boyet. So nga pimudaw, da jay bado nata, nagusar iti pangkulada, pimudaw. Today, we speak about the transfiguration, ti panagbalbaliw, iti langa ni Apo Jesus. Let us try to describe. Ti kunana ti Ebanghelyo tayo, nakapudpudaw. Nakapudpudaw. Nga ti pagpapudaw tata po, nga ususarin tayo, gluta tayo. Nakagluta ko na da. No, napudaw ka kat pagkinalaan na ka nga sigod nga nakagluta ka. Pero during that time, ni Apo Jesus, there is something strange that happened. Kaputa, idi napanda iti may nga bantay, dati medyo had disagreement dagiti nangadadal dito ninyo Mount Tabor, wano di may nga bantay tinapanan na. Kadwa na dagiti talong adalan, ket nagbalbaliw tilangan ni Apo Jesus. Nga dahil description na makapurar itiranyag tirupa na. Kaya dito nga pasamak kakabsat ket adu dagiti pasimudaag na kada tayo nang nagruna iti dito panagsagsagana tayo iti panawen ti Kwaresma. Umuna, dito nga pasamak ket ipaspasimudagen ni Apo Jesus iti panakatungpal iti kari ti daan nga tulag iti panakaisalakan iti tao. Nga madanin nga maidaton ti biag na tapno maisalakan iti tao babaen ti panagtutuok ken ipapatay ken panagungar na ti krus. Kuna dagiti dadluma nga eksperto ti Biblia kaslam nagmi-meeting da in preparation for the Paschal mystery. So nga dagitoy nakita tayo dagiti personalities iti daan nga tulag ni Moses nga ipasimudaag dagiti linlinteg dalaw ken ni Elias nga ipasimudaag dagiti propeta. Asla ko maisuti pan nakaulo dagiti propeta ni Elias. Ni met Moses isuti pan nakaulo ti daan nga tulag dang nagruna dagiti imon una nga paset siglo ti panagbiag ti tao from creation all the way to Moses. So adati consultation nga mapasamak, is it the time for us to be saved? Iso nga ipasimudaag na daytoy nga napasamak nga panagbalbaliw ni Apo Jesus that the transfiguration is already the fulfillment iti daan nga tulag. The New Testament will now come. Ti baro nga tulag ket umayen kada tayo. Basbasa kay mo ti Biblia Apo divided into two, di ba? The Old Testament, but the daan nga tulag kunana ken ti baro nga tulag. So kaya nasawen sumsumrek tayon ti baro nga wagas iti biag tayo ti pamati. May kadwa, ket raman iti pagarian ti Diyos. So nga niya ti kinuna ni Pedro, niya timbaga ni Pedro, Apo, mga ramid akon ditoy. Hanakayaten nga panawan ni Pedro, dayta nga lugar. So nga mga ramid akon ti pagyanan nyo. May sa ti bagim, may sa ti pagyanan ni Moses, may sa ti pagyanan ni Elias. Tati mindset ni Pedro, nadanon dan, ti kaisuan iti iyaay ti mangisalakan kada tayo. Adadan iti lugar nga mariknadan iti dayag iti Dios. Makita dan iti rupa. Paneknekan daytoy, iti pasamak di maudi ti Ebanghelyo tayo, bimabati ulep,
kalpasan na adda ti nagsao nga balika, adda nagsao nga timek nga nagkuna, nga daytoy tay anak ko. Daya nga, actually, di dungdungwek kadagiti daddo mga translation, yung ti kunana, daytoy ti anak ko nga pinilik. It has repeated the time nga nabunyagan ni Apo Jesus, nga idi mabat Espiritu Santo babaen, iti sinan kalapati, nagsaumanen ti boses, nga daytoy ti dungdungwek nga anak ko. So dayjay ti may kadwa, handa kayat nga panawanen, tatirik na dan, adan ti pagarian iti Dios. Ngayon pasimudag met ni Apo Jesus kakabsat, they have to go down. They have to fulfill the plan of God. Suruten dati plano ni Apo Dios. Tada ito'y plano ni Apo Dios, masapul nga subbuten na ti tao, babaen ti papatay, panagtutuok ipapatay ken panagungar na. No, i-look forward tayo to daytoy kakabsat ket ni Pedro, hanam awatan. So nga kunanan tupay ket ni Pedro ket ibaga ni Apo Jesus ken kuana, Satanas, adaywan na, saan at ipagayatan ti Ama, iti panpanunutem. So nga daytoy kakabsat manen, makita tayo, tininot nga panangirwangan ni Jesus, iti panakaisalakan iti tao. Ngem kasapulan met nga bumabada, tapno mapasamak ti pagayatan ni Apo Dios. Katanya ti kay papanan na daytoy ti panagbiag tayo, iti daytoy panawen ti Semana Santa. Wenno panawen ti Kwaresma. Awisen na tayo met kakabsat ti panagbalbaliw. To transfigure ourselves. Kaslakin ni Abraham, manya tinagan na ditoy, ni Abram tinagan na, Abram. Ngayon di nagbalbaliw isuna, namati ken ni Apo Dios, pinati na ken tinungpal na ti pagayatan ti Dios, binalbaliwan, uray tinagan na from Abram to Abraham. Ito yung second reading tayo ni San Pablo. Nakunana, ti usto nga panagbalbaliw, ket isu ti panagbalbaliw, iti wagas ti panagbiag tayo. Tati problema da, no kayat mo tagbalin nga Kristiyano, masapul nga agbalin ka nga munang a Hudyo, sakan to agpakugit, hindi ti konteksto na. Ngayon ko namin ni San Pablo, saan nakasapulan? Hanaro ang kasapulan, agbalin ka nga Hudyo, agpakugit ka, tapno agbalin ka nga Kristiyano, no. You don't need it. Ti kasapulan dito'y, balbaliwan ti wagas iti panagbiag tayo. Suruten iti panursuro ni Kristo, ibiyag tayo, dagitoy nga panursuro na. Dahil jay ti pudpudno nga wagas ti panagbalbaliw. Kitawawisen na tayo met ti Apo kakabsat iti daytoy nga panawen ti Kwaresma, which is narigat ti agbalbaliw nang nangruna no na kay ruwamanen ti biyag tayo, nagrigat nga balbaliwan, ngem daytoy met ti mangitunda, mangiturong kada tayo iti panakaisalakan tayo. May kadwa kakabsat, to become agbalin tayo met nga anak ti Dios, dungdungwen ti Apo. Kaya di nagbunyag tayo, our life has already transfigured. Idi nagbunyag tayo. Sinurot tayo ni Kristo. Dahil laingen, tama rumbeng, laing nga ibiyag tayo, dagiti panursuro ni Kristo. Kaya di nagbunyag tayo, nagbalin tayo nga anak iti Apo. Nagbalin tayo nga dungdungwen nga anak ti Apo. Kaya rumbeng na laing, tapno makay ayo tayo ken kuana kasmet iti uneg ti pamilya no dayjay may nga anak ket nasingpet makay ayo kadagiti naganak ken kuana kastamet kada tayo no suruten tayo ti pagayatan ti Apo makay ayo tayo met ken kuana. May kadwa, let us also aspire ti pagarian ni Apo Dios. Awan ko ti motivation ti biag tayo ngay may ditoy daga no saan nga iti panakatagikwa tayo ti biag ngagnanayon. Akasken ni Pedro kayatnan nga tagikwaen ti pagarian ti Dios, ngem shortcut met ti kayatna, panawan na met ti panagsagaba, panawan na met ti papatay, di na met turungen ti panagungar. Isu nga ti Apo kunanantuken ni Pedro, Satanas aday wanak. So kada tayo met tapno matagikwa tayo ti pagarian ti Dios, suruten tayo ti dalan ni Kristo nagsagaba, natay, ngemantay liplipatan, makipagungar ken kuana.
Dahil iti may nga common mistake tayo iti pamati. Kanayong ko ibagada ito'y kakabsat, kada tayo nga Katoliko. We always celebrate nga ti Christmas nga ti kasano ti wagas tayo nga gramrambak. Halos amin nga nabunyagan nga Katoliko, makimisa, no panawen ti Pasko ti panakayanak, ngem no Pasko ti panagungar, nagbasit ti umayen. Tayo niya nga rod, no nadanon ti Sabado, i-advance yung ti ragrag sa akin, i-advance tayo ti party, ito no misa tayo ti rabi iti Sabado, basiton ti makipaset. Let us be reminded that the Mass, kang runan na unay, the Paschal Mystery, ti talungal daw nga ramrambakan tayo, is a foretaste, panangraman tayon ti pagarian ni Apo Dios. No nakumpleto yo ti Huwebes, Biyernes, ken Sabado ang nakipagrambak, 3 in 1, may nga rambak, ngem talungal daw nga ramrambakan tayo, asideg kayon ti pagarian ti Apo Dios. Kas ni Pedro, maramanan yung meten ti pagarian ni Apo Dios. So ay tultuloy tayo kakabsat, ipaunag ti pamati tayo. Like Abraham, nakaununag ti pamati na, and he was given the first covenant. Inted ti Apo, dagiti anyaman, nakasapulan na iti uneg ti pamilyana, awagan tayo pa'y nga tatang ti amin iti pamati ni Abraham. Gaputa na uneg ti pamati na kinapo Dios. So nga tinaytoy nga panawen mat ti Kwaresma, let us deepen our faith. Paunagen tayo ti pamati tayo, nang nagrunay ti pamati ken Kristo, ang nagtutuok, natay ngem nagungar metlaeng. Sapay kumata kasta. Tumakder tayo, intayo itata, iwaragawag ti pamati tayo, kunatay amin, mamatiak iti Diyos Ama man nakabalin amin. Anamasway ti langit ken daga, ken kadagit, ken di makita. Ngeni ti may sa nga Apo ani Yesu Kristo, bugbugtong anak ti Diyos, nagtao iti Ama, ti sakbay ti amin at tiyempo. Diyos ang nagtao iti Diyos, silaw ang nagtao iti silaw. Napaypayso a Dios sa nagtaod iti napaypayso a Dios. Nayanak sa naparswa. Dios sa kasmetlaeng iti Ama. Ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapu kada tayo at tao. Ken gapu iti panakaisalakan tayo. Mulog ang nagapus sa dilang. Nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin at tao. Kastamet anilan sa ti krus. Nagtutuok ket may tanem. Nagungar ti may katlungal daw. Kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulis sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Ama. Umayto manen asidadayag. Tapno okumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met iti Espiritu Santo nga Apo ken mangmangted iti biyag. So agtaod iti Ama ken ti Anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen. Amay timpuyog ti Ama ken ti Anak. Ket nagsawababaen dagiti propetas. Mamatiak met iti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipadayakyak ko ti pakapakawanan dagiti basbaso. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Kararag asapasap, Apo a Dios, aggagar kami sumurot ti dalan, ngagturong ti lugar, ti kapya kinayat. Ngem madanon mintulaeng kalpasan, ti panagdalyasat mi ditoy adaga. Gaputi kasapulan mi apigsa kentured, iti daytoy a panagbiag mi, panangibiyag mi ti pamati. At to'y kam nga rod a dumawat kadagiti kasapulan mi. Titunggal panggep ko na tayo, Apo iturong na kami iti ayat mo.
Tapno ikanatay ti Diyos iti pigsaken panaranay. Iti tiyempo ti panagkapoy ti pamati tayo. Ken iti tiyempo agamden tayo ti sumuko kadagiti masarakan tayo a panubok ti biag. Kumararag tayo iti Apo. Tapno kas ken ni Abraham nga ama tayo iti pamati. Masagrap tayo met ti pamati ken sirib. Anagbalin nga igam na at itunggal parikot anasarakan na. Kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong na kami ti ayat mo. Tapno agbunga ti sakripisyo dagiti amin a tao iti sangalubungan. Anaisina ti pamilyada gapu tinadumaduma a pakaseknan iti biag. Ket may kanda tinamnama nga iti maysa nga aldaw, makitipon dan tumetlaeng kadagiti ay ayatenta. Kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong na kami ti ayat mo. Tapno agtrabaho as si papasnek dagiti naikan iti annong, amang itandudo kadagiti wagas ti kapya iti sangalubungan, kas maitutop ti plano ti Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong na kami ti ayat mo. Tapno irano ti tunggal maysa kada tayo, ti sagot ken talogading karagiti awanan gasat. Nangruna dagiti agsagsagaba iti sakit ti bagi ken panuno. Kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong mo kami ti ayat mo. Tapno dagiti amin nakakabsat mi nga sponsor iti daytoy may kapito nga nobena ti Gimong San Jose ken dagiti kamkameng ti acolytes at tuloy ti anepda nga mangsurot iti dalan ni Kristo. Kumararag tayo. Apo, iturong na kami ti ayat mo. Managayat nga ma, agsubli kami ken ka, iti amin na puso ken nakem mi, kitayaten na ka iti padami a tao, babaen ti panagaramid mi tinaimbag, akas iti panangipaay mo ti bendisyon mo kada kami. Dawata mi amin dagitoy, gapu ken Kristo nga apo mi. Amen.
Gumararag tayo kakabsat at dagiti nga daton tayo, makayayo ti Dios sa manakabali namin. Ti Apo awaten na kumaday tuy adatun kadagita imam. Ket may paay pakaydayawan ken pakay gloryaan tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawate mi Apo tadayte sakripisyo, dalusan na kam kuma kadagiti basbasol mi, ket pasantuin na kami tapno mapudwan minto arambakan ti papatay ken panagungar ni Kristo. Gapu ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo ti adda kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itagayo dagita puspusoyo. Adda na si tatag-ay ti Apo. Nagyaman tayo ti Apo a Dios tayo. May kari ket trumbeng. Puno na Apo a may kariket rumbeng anong mikat pakaisalakanan mi. Nada kami ti amin na tiyempo ken diso. Magyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin ket tagnanayon na Dios gapu ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo kalpasan ti panangipakdaar na, kadagiti disipulo na iti daydi panagtutuok na. Kinayat na ngayon paneknek ababayan metlaeng ti panagtutok na, maragpat na ti gloria ti panagungar na. Ket pinagsaksyan na daytoy babayan ti linteg, ngayon ladawan ni Moises, ken babayan dagiti propeta, ngayon ladawan ni Elias. Anasata makidanggay kami kadagiti virtudes ti langit, ket sansa kamaysa kami amang itantanok, ken ka dito'y daga, ket kantaan mi tadayag mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo di Apo, Santo di Dios dagiti amin agasa. Ilangit ken daganap nuda, iti pagay daydayawan. Sana, masana, masay di kagatuan. Sana'y dayang tiwan, itinagan ti Apo. Sana, sana, masay di kagatuan. Sana'y di kagatuan. Sana, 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 sana'y di kagatuan. Daydayawen na kao na santuan nga Ama, takan kanayan na kuyugan na kami tidalan mi. Nangruna no ni Jesus nga anak mo, urnungen na kami ang makiranod iti padaya ti ayat. Idirete nga oras, ibuksilan nang ipalawag kada kami, tinasantuan na surat, ken pisyen na nga ipaay kada kami ti tinapay, kas sinaramid na kadagiti disipulos nat sa di mayos. Dawate mi nga rudken ka, manakabalin nga Ama, ibaw mo kadte spiritum kadagiti at tinapay ken arak, ket aramidem nga itibait mi adda itibagi ken dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Idi mang manganday ti rabi ti sakbay di panagtutok ken ipapatay na, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulo na ket kinunana, alaen niyo ket mangan kayamin iti daytoy, kadaytoy ti bagi, isa may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan daydi panang rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, ited na kadagiti disipulo na ket kinunana, alaen niyo ket tuminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti dara ti baruken nagdanayon na tulag. Isamay buyat to amay pay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramiden nyo daytoy apang ilaglagip iyo kanya.
ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kening Kening ka panagungar, inakam insalakan, si ka manubot sa nga lubungan. O Diyos, rambakan mi, ti panakailagip, ti panakaikapyami ken ka, ti pablaak mi ti aramid ti ayat mo. Babaen ti panagtuto ken ipapatay ni Kristo ng anak mo ti baruabiyag, di manon ti Gloriana. Kitaen kada siya si day ti adaton, ni metlaing nga Apo Jesus ti mangted ti bagi ken darana. Babaen ti sakripisyo na, ilukat na ti dalan mi nga umay ken ka nga mami. Nayat nga maitdem kat kadakam ti espiritu ti ayat, nga iso ti espiritu ti anak mo. Papigsay na kam kadi, babaen ti bagi ken dara ni Kristo, kaya taramidem asang-sang kami sa kami, may panggep ti pamati ken ayat. Ket bakitimpuyog kami ken Francisco Santo Papa mi, marlong Arsobispo mi ken dagiti amin a papadi. Luktam kadapo dagiti matami, tapno makita mi, mabigbig mi, dagiti amin na rigrigat, iti padami a tao. Ikabil mo ka dagiti bibig mi, dagiti umiso asawen mi, tunggal masabet mi ti dalan mi, dagiti matal talipungaw ken mapulkukan na kakabsat mi. Idem kada apo, kadakam ti kinamaingel, amakisin nakit kadagiti padami at tao, no agsagabad at ti kinapanglaw, panagrigat, panagbisin, panakadidigra, ken panakailupit-lupit. Aramidem kadi apo at isimbaan mi may nga pagtaingan, ti pudno ken waya-waya, ti kinalinteg ken kapya, ketagserbi amang patalged ti tunggal tao, tapno saan na mapukaw tinamnaman na. O Diyos, kasyam kad dagiti kakabsat mi anatay ti sidong ti kapya ni Kristo, ken dagiti amin na pimusay na si kalaeng ti makamuti pamati da. Alaem katron ken katalek mi, kadagiti apostol ken martir, ken kadagiti amin na sa santo, ketirok ni minto ken katidayaw ken gloria, gapu ken Kristo nga apo mi. Gapuken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Titimpuyog te Espiritu Santo, iruknoy mi ken kaman nakabalin nga ma, iti amin na dayaw ken gloria, tagnanayon ngawan tinggana. Amen, Amen, Datayo na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken nadalan kadagiti na Diyos sana panusuro, turdan tayo ti agkuna. Mami, ngadat sa dilangit, aday dayaw kuman, inagan mo, unteng kuman, ipagaryan, matumpal kuman, ilake mo, ito'y dagat, sa dilangit. Sa langan na kamgeniti dawate mi ken kaapu tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Idam kada sayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Babayan ti panulong tapan nga asim kada kami. Kanayon kumalaing iti basol may lisi kami ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamayan mi ken iti yain Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Akum ti turay panyakagaling daya iti at nanayon natin
apu mi Yesu Kristo kinunam kadagiti apostol mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga agapu kanyak tited ko kada kayo. San ka dadagiti basbasol mi ti kitaem digiti pamati ti iglesia. Kas mayan nurot ti pagayatam ipay mo kada si asiken ko ana ti kapyaken panagkaykaysa si kang agbiag kinagari ti agnanayon nga awan tinggana. Amen. Kapya ti apo kang kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ipay tayo ti kapya ti tumunggal maysa. Peace be with you, kapya. Cordero ti Diyos sa magikat galagin ti basbaso. Ato'y ti Cordero ti Diyos, ato'y ti maikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo na iban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing, may kakanyak, yung ti may salay nga so, mapaimbag tuntoy kararwa. Ay nagpinta iten anak kakadwa agkauti anak kay kaisa ay di panakidaya may sa ataraw agsasangwa dayawen ni Jesus Di sakramento, dayawen amin at taong dayawen tay a Filipino di managkaykaysa ipatek tayo dayawen ni Jesus di sakramento dayawen amin at taong dayawen tay a Filipino di panagkaykaysa ipatek tayo. Pitupulo ket lima atawen tinaglabas napnuan pamati pananginan na maken ayat di misyon tayo na ibiya
kenda ibalik na daytoy ti sagot ti Dios ana marsa. 75 at 20 naglabas, di bukel anay mula tinang ipanamnama, napatubo apamati itunggas, intay agkay kaysa amang ikanta, iayat ti Dios ket di mangidumduma. 75 at 20 naglabas, natubay amang iburay ken gasa, iranot pamati ken pananginang nama, ayat ti Dios nga agnanayon intay waragawa, may sa pamati, may sa anang nama, timpuyog dalyas at awagas, intay agkay kaysa amang ikanta, ti ayat ti Dios ket di mangidumduma. May sa pamati, may sa anang nama, timpuyog dalyas at awagas, intay agkay kaysa amang ikanta, iayat ti Dios ket di mangidumduma. May sang arkidiocese, may sa a Nueva Segovia. Kamararag tayo. Irap na imiken kaapo, tidi mayesbang apanagyaman mi, gaputi panakiranod mi kadagiti nalugloryaan na misteryo ti Eukaristya, ta idinto tadakam paylaeng dito'y daga, impaymon amairaman kami kadagiti banbanag ana ilagitan, gapuken Kristo nga apo mi. Amen. Tugaw tayo kakabsat, muna-unay, pagyamanan tayo, dagiti nag-sponsor, iti daytoy misa tayo, na nagruna dagiti saan nga maputputput nga utong, nga ado nga daton da, nga barbareng adaduntuman si nga gimong, may maysa, uno diyo pa yamu gimong ngayan niyo, nagbasi da gayam ti San Jose, ako lai, ngayampay, nalabsak di may sangal daw, may kawalungal daw, nga pinagadunga San Jose nga gimongan, Cluster 4 ti gimong San Jose ken dagiti lectors tayo. Kasi di nubigat. Malem apo ti misa tayo nubigat, ito no 18 ti misa tayo ket bigat ti Martes. Tapno jak ngagsubli-subli. Tangamin ada meeting ti clergy into no bigat ken into no Martes. So nga numayak ti malem nubigat, agmisak ko ti bigat nan, sakto pan makimiting ti Martes. Okay, apo? So, Tuesday AM, 6 o'clock iti nobena, 6:30 di misa, sa tayo mangmangan amin nga nakimisa. Agbalon kayo. Kimong San Jose. Okay, apo? Gapo da di meeting ti papadi. Masapul nga dak di jay ta ag-report nak ngamin. Ken into no Miyerkules santay liplipatan ati oras ti misa tayo ket alas 9 o'clock ti misa ti fiesta nga idawluan ni ti Vicario General tayo ni Monsignor Sammy Rosimo. Anyali lipatan day di apo. Kalpasan ti blessing
irugi tayo ti medical, dental, optical mission, ken dadagiti nakasagana nga para ti surgical, noon nga kabailan to dagiti daddo mga doctors tayo, dagiti doctors tayo ket nairana apo nga national convention da. So kaduan dagiti sumursurot kada kami nga surgeon mi ket addada dijay Manila. But anyway, we have also doctors nga espesyalista na nagruna ti nga ganan ti lapayag, karabukob, mata, addada ditoy apo. Ken sumangpet tupay dagiti duddo mga doctors tayo. Ti umuna nga papanad tayo ket di registration tapno maalat ti vital signs tayo. Day tayo ken di vital signs. Kalpasan na ibagayo lang di mangirtetin kada kayo nga nurses or midwives tap no BHW tapno itududa no nya ti pagturungan nyo. Dayjay dental apo na ipaparo tingipen na ket ipaspasyo laeng ti umay ta ngamin no malaldawen ket medyo pangato ti blood pressure yo. So nga baka dida kay parutan. So isapsapayo ti umay. Ken nunalpas kayon ket adda karubayo nga saan nga Katoliko kasi open daytoy medical mission tayo apo. Hanla nga para ti Katoliko. Mission ti Caritas is for everybody. No religion at all. No ti trabaho ti Caritas kakabsat. In the name nga rod ni Apo Rufo, nga itatagag paspasanto ti panagbiag na sansanton to man ang nagsubli kada kayo after 1 month. Barbaren da kami tumot ti sumaruno nga panagpasanto. Aparte ti programa mi ti kinapadi apo de continuous formation. So itultuloy yung idawdawatan. Ti madaman sa upat nga papadi, ti kadwa ni Apo Rupo nga napan. Kaya barbaro yung da kami tumat ti sumasaruno for our continuous formation. Tinagan nga rod ni Apo Rupo, pagyamanan tayo, dagiti volunteers tayo, ti Ilocosur Medical Society, Southern Ilocosur Medical Society, dagiti grupo, dagiti nurses tayo, especially coming from UNP, nagiti agisusurot ulitek agdiretso kay di registry no di information ti apo ti adda kada kayo Kasta kumamet ken ka. Nalipatak apo dagiti sakristan immediately agbati kayo dito'y uneg simbaan for the practice. Those who are absent will not be included already nga agserve into no fiesta. Likewise dagiti member ti choir nga napili nga kunada nga 20 ti tunggal gimong ada kayo kalpasan ti misa. Kita kawam mo ubing na samot imay. No awanda, let it be nga kantatay tulat ta aminen. No awan ti praktisen nga ubing tayo. Bendisyonan na kay kumati man nakabalin unay a Dios, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Pasen ti misa, intayon tayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Se hanapin esposo tina ni Niño Jesus at tinagdagibina. Amin na makita kasta magiwawa. Esposo ni Maria, kumangaken ka. Esposo ni Maria, kumangaken ka. Sikat itaknin, sikat ikamangin, sikat na naging inyong ahari. Sikapat itatikiret ken talgetwi. Esposo ni Maria, aywanan na kami. Esposo ni Maria, aywanan na kami. Jose anagasat kanya ng pati, inangisaan.
Hello? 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 Adapay na yon na apo, dagitay mayat pay ngagpakonsulta, adati PhilHealth gayam, iti group